Yes guys, uyu munsi turi muri quartier, turiko turagendera abantu bari hano nyene muri quartier, abantu baherereye ngaha nyene muri quartier. Ni kuri Burundi TV. Uyu munsi wenda ndaguhaye ikaze. Yes, ndi kumwe n'abajene ngaha nyene guys. Mambo vipi, bro? Fresh, bro. Uko fresh? Poa poa. Mwitwa bandege muta? Je nitwa Eli. Eli. Ego. Ya, uyu munsi turi kuri Noel, sivyo? Ego. Ego, ku muntu atazi Noel, Noel gisigura iki? Noel bien, je ico nzi nuko Noel yari twibuka akana Yezu kavuka. Akana Yezu kavuka. Ego. Man, unapigaga dili kama kawaida na wewe? Eh. Yes, 10,000 ifise ubusa bune. 200,000 ifise ubusa bungahe? 200,000. 10,000 ifise ubusa bune, 200,000 ifise ubusa butanu. Ubusa butanu. Eh. Sûr? Eh. Uri sûr? Eh. Guys, amepatia yashoboye canke yananiwe? Yes, turacabandanya, ndacyari kumwe nawe, boss. Ikiro cy'umuceri ni ikiro cy'amabuye, ni ikihe kiremereye kurusha ikindi? Umva gusa kwa kintu kandi ikiro kimwe. Umva duse ku munzane. Ico kiragoye. Kiragoye. Ego. Oya, gerageza urabe ikintu kiremereye nawe ubiteruye ukumva ati ibintu biraremye. Amabuye. Amabuye. Ego. Ego. Ah, Tanzania na Arusha, ni ikihe gihugu cegereye Uburundi? Oya. Urumva Tanzania ni igihugu. Arusha nawone n'umuji. Numuji Eh. wo mu Rwanda? Oya. Wo muri Tanzania uko? Wahega. No. Oya. Kirakunaniye? Kirananiye. Nta kibazo cha msaza. Big up sana mzee. Poa poa. Gute, bro? Poa. Umeze bien? Yeah. Uyu munsi turi ku munsi wa Noel. Ku muntu atazi Noel icyo ari cyo, ndifuza ko musigurira gatoyi Noel. Noel. Yes. Eka vraiment ni umunsi mukuru w'abana, niko novyita. Eh. Ego, 10,000 ifise ubusa 10, 200,000 ifise ubusa bungahe? Uvuze gute? 10,000 bifise ubusa bune, 200,000 bifise ubusa bungahe? Nzibeta nka butanu. Sûr? Mhm. Imvire neza. Ni butanu. Mhm. Eh. Uri sûr? Simbeshe nivyo nyene ntabi. Ego. Ikiro cy'umuceri n'ikiro cy'amabuye, ni kihe kiro cyo kunanira guterura kiremye kurusha ikindi? Bro, ni byose kweri. Bara nibuye. Ibuye niryo riremye kurusha irindi, kurusha ikiro cy'umuceri. Eh. Urakoze cyane, boga. Poa. Asante sana. Vipi boss? Umeze bien? Eh. Uri kumwe n'uyu mu boss hano? Eh, ndi kumwe n'uwo mu boss. Bakwita nde, mtamu? Je nitwa Sostene. Sosten. Eh. Sosten. Eh. Igihugu cyacu cy'u Burundi gifise intara zingahe? Ntara 18. 18. Eh. Unaweza sana. Bwira abantu bariko baradukurikirana ati gira subscribe kuri Burundi TV. Ah, ntavyo noshobora kabisa. Vuga basi gira subscribe gusa. Na ntavyo noshobora gusigira. Gerageza. Niumva ko ndakivuze. Subscribe. Subscribe. Yes, kandi subscribe. Yes, come subscribe. Kama kawaida nipe tano mzee. Murakoze cyane, boss. Asante sana. Bite? Sawa. Umeze neza? Ego. Mwitwa bande? Nitwa Oleri. Oleri? Mm. Yes, iye nanje nitwa Mr. Capitaine de la Capitale, hano ni kuri Burundi TV. Hari ikintu nifuza kubaza. Mbaza. Ego, uyu ni umunsi mukuru, uyu turi mu munsi mukuru wa Noel, sivyo? Ego, Noel ku muntu atayizi ushobora kumbwira ko ari iki? Awe n'umunsi mukuru w'ivuka rya Yesu Kristo. Ni umunsi mukuru w'ivuka rya Yesu Kristo. Ego. Okay, urakoze cyane. Ikiro cy'amabuye n'ikiro cy'umuceri, ni kihe kiro kiremereye kuruta ikindi? Ikiro c'amabuye. Nico kiremye? Ego. Urakoze cyane. 10,000 bifise ubusa bune, sivyo? 200,000 bifise ubusa bungahe? Bifise ubusa butandatu. Ubusa butandatu. Oh, yeah. Bwira abantu bagire subscribe kuri Burundi TV. Ati gira subscribe kuri Burundi TV. Ya, navyo mvuga. Basi babwira ati Burundi TV. Burundi TV. Subscribe. Subscribe. Urakoze cyane. Itariki 7 z'ukwezi kw'indwi ni itariki zingahe z'ukwezi kwa kangahe? Hmm? Itariki 7 z'ukwezi kw'indwi ni itariki zingahe z'ukwezi kwa kangahe? Sindabitora, sindabitahuye neza. Mwabitahuye neza. Umviriza ikibazo. Itariki 7 z'ukwezi kw'indwi ni itariki zingahe z'ukwezi kwa kangahe? Itariki z'ukwezi kw'indwi. Ni itariki z'ukwezi kw'indwi. Urakoze cyane, nipe tano. Asante sana. Guys, nkuko nababwiye, uri kumwe nanje Mr. Capitaine de la Capital, The Voice Killer, hano mu gisagara cyacu ca Bujumbura. Uyu munsi twashimye kugendera abantu bari muri quartier kugira dushobore kuyaga nabo. Ukaba ushaka kuzura kurikirana kino kiganiro, nagomba ndagusabe ugire subscribe kugira uzura kurikirana kino kiganiro. Yes, bite mama? Sawa. Amahoro y'Imana bane nawe. Amen. Ego. Uyu munsi turi mu munsi mukuru wa Noel. Ku muntu atazi icyo ari cyo Noel, urashobora kumubwira ni iki? Ukamusigurira gatoyi icyo ari cyo Noel. Noel ni ivuka rya Yesu Kristo. Ivuka rya Yesu Kristo. Ego, ndagusavye ko uvuga uhindukira ukabaraba abantu ariko baraturaba harya anya. Ego, uri umudandaji ukora ngaha? Ndandariza ngaha. Ndandaza ibi mubona, itomati n'irengarenga n'ibitunguru. Oui. Ego, amafaranga, ibintu by'amafaranga numva yuko ubizi. Ndabizi buke buke, urabona ubu nta mahera ahari, ni buke buke. Ego, 10,000 bifise ubusa bune, 200,000 bifise ubusa bungahe? Ugiye he none mama? Ugiye he? We uriko urakora urudandazwe. Come on, come on, garuka, garuka ngahashya Mama Queen. Numvise ngo witwa Mama Queen? Sa? Witwa Mama Queen wewe? Eh. Ego, 10,000 bifise ubusa bune, 200,000 bifise ubusa bungahe? 200,000. 200,000 bufise ubusa butanu. Ubusa butanu? 200,000 bifise ubusa butanu. Ego, ikiro cy'umuceri hamwe n'ikiro cy'amabuye ni ikihe kiremereye gusumba ikindi? Haremereye ikiro c'amabuye. Ikiro cy'amabuye? Urakoze cyane. Bwira abantu ati gira subscribe kuri Burundi TV. Yo. Babwire. Ngo iki? Bagire subscribe. Subscribe. Kirundi urakizi? Ndakizi neza cyane. Ego. Itariki 7 z'ukwezi kw'indwi ni itariki zingahe z'ukwezi kwa kangahe? Itariki 7 z'ukwezi kw'indwi. Ah, habaye iki? Itariki 7 z'ukwezi kw'indwi ni itariki zingahe z'ukwezi kwa kangahe? Ah, icyo kibazo umuntu mbona kiragoye. Gute? Gerageza, gerageza. Itariki 7 z'ukwezi kw'indwi. Kuzazana flex kwe. Ego, ikiro cy'amabuye n'ikiro cy'umuceri ni ikihe kiro ugiteruye wumva ko kiremereye kurusha ikindi? Icy'amabuye kwe. Kiraremye sana. Sana. Acha kurambira. Kiraremye sana kwe. Tanzania hamwe na Arusha. Oui, ni ikihe gihugu cegereye hafi y'u Burundi? Ah, ni jenzi kari Tanzania. Yegereye hafi y'u Burundi. Niyo Umetisha. kwe. Yes, 10,000 ifise ubusa bune. Sivyo? Yeah. Ego, 200,000 ifise ubusa bungahe? 200,000 ifise ubusa bune nyene. Oya, butanu. Butanu. Harura neza, harura neza. 200,000 Ego. ifise ubusa butanu nyene. Au sio? Umetisha. Bwira abantu bariko barakurikirana Burundi TV ati gira subscribe kuri Burundi TV. Burundi TV, gira subscribe. Umetisha mzee. Yeah, asante sana. Uko poa? Niko sawa. Umependeza mzee. Asante sana, ndio kawaida yangu yani. Uyu munsi turi ku munsi wa Noel. Ndifuza ko wobwira Noel uyizi kwiki wewe. Noel ni iki ku muntu atayizi Noel? Noel ni umunsi twahezegewe sana n'Imana, nubwo rero bamwe batayemera, sivyo? Ndabwiye Noel ni umunsi utwibutsa ivuka rya Yesu Kristo. Yeah. Ah, Tanzania hamwe na Arusha ni ikihe gihugu cegereye Burundi bro? Uje kuri aho mbona umengo Arusha iri muri Tanzania. Mbo wowe uri kurangura gatoya. Ego. 10,000 ifise ubusa bune. 200,000 ifise ubusa bungahe? 200,000 ifise ubusa butandatu. Tandatu. Guys, ameweza, ameshindwa? Ameweza, washoboye mzee, nipe tano. Kama kawaida, kama dawa. Babwira ati gira subscribe kuri Burundi TV. Gira subscribe kuri Burundi TV. Kama kawaida, urabitoye cyane. Na unaitwa nani? Gaben Kwevu. Gaben Kwivu. Uri umunyeshuri? Yego. Uri sure? Yego. Igihugu cyacu cy'u Burundi gifite intara zingahe? Aho kweri wowe ngoye kweri. Bagerageza. Burundi kweri. Je kweri nkunda gutembera mu bihugu byo hanze. Kom nk'ikihe gihugu? France. Muri France. Yego. Ego, ijya monument ya France iri hajya muri France bayita gute? Monument de la Paix. Nakubali, asante sana. Oui, nkuko twababwiye muri kano kanya turi muri quartier, mpeje guhura n'umupatron, uyu muje nemera cyane. Mambo vipi mzee? Salama baba. Mumeze neza? Ego. Ego, uyu munsi ni munsi wa Noel, sivyo? Ndifuza ko usigurira gato icyo arico Noel ku bantu batakizi. Noeli. Oui. Noeli ni jambo nibaza twasanze uko tubwirwa na n'abaturongoye Ego. kuko ntiryigishwa mu ishuri, ryigishijwe n'amashengero atandukanye. Oui. Ariko mu byo twumva ngo ni umunsi mukuru wahora ari uw'izuba mu i Roma, muri make w'abapagani, hama barahindura bavuga yuko ari umunsi mukuru. w'amadini kuva w'abakizwa. Mugabo rero kubera nk'abarundi, umuntu uwo ari we wese arafise uko avyakira mu madini atandukanye. Rero muri make ijambo Noweli uko baritubwiye turifata uko nyene, ko ari kwibuka rya Yesu Kristo. Mugabo nibaze yuko Yesu ntiyavutse irya 25 December. 10,000 bifise ubusa bune, 100,000 bifise 200,000 bifise ubusa bungahe? 200,000 mu busa? Yego. None? 10,000 bifise ubusa bune, 200,000 bifise ubusa bungahe? Ico nibaza ntakiravye sinakikubwira, kuko byosaba ko ngwiza nkaraba ubwo busa. Mugabo 10,000 bifise bune, ufata bwa 200,000 hama ukaraba 200,000 n'ubusa bungahe, nasi hari ikindi. Ugaca utora inyishu. Asante sana mzee. Sawa, murakoze. Turagushimiye. Nawe. Asa, iyi ni Burundi TV. Bwira abantu bakiti gira subscribe kuri Burundi TV. Ngo rujambo mfise amashuri makeya worusubiramwo, reka ntabara ntabara. Mzee, asante sana, fresh kabisa. Ngaho. Yego. Babita nde? Nusiyata. Mama nde? Mama Gabriela. Mama Gabriela. Eh. Uyu munsi turi ku munsi mukuru wa Noel, sivyo? Ego, Noel ni iki ku bantu baba batakizi, ukuntu wewe woba ukizi? Noel ni umwana w'Imana yavutse. Umunsi mukuru. Umunsi mukuru wa Noel w'ivuka y'umwana w'Imana yavutse. Okay, ukorera ngaha nyene mama? Eh. Ego, kiro cy'umuceri hamwe n'ikiro cy'amabuye, ni ikihe kiremereye gusumba ikindi? Nta mabuye. Amabuye niyaremereye. Eh. Ya gute boss? Ni sawa. Umeze bien? Ndashima. Bakwita nde mtamu? Je banyita Meshake. Meshake. Eh. Ego Meshake, 10,000, 10,000 bifise ubusa bune, 200,000 bifise ubusa bungahe? 200,000. Ego. Bifise ubusa butandatu. Ubusa butandatu. Eh. Ego, ikiro cy'umuceri n'ikiro cy'amabuye, ni ikihe kiro kiremereye gusumba ikindi? Vyose birangana ko wumva bifise valeur y'ikiro. Eh. Byose birangana. Eh. Bwira abantu ati gira subscribe kuri Burundi TV. Gira subscribe kuri Burundi TV. Nakubali sana. Babwira ati ndi kumwe na Mr Captain. Ndi kumwe na Mr Captain. Kama kawaida, nipe tano mzee. Asante sana. Gute boss? Sawa kabisa. Umeze bien? Je ndashima. Bakwita nde mtamu? Theonest. Leonest? Theonest. Theonest. Yes, uyu munsi turiko duhimbaza Noel. Ku muntu atazi icyo ari cyo Noel, ndifuza ko mubwira gatoyi icyo ubizi ko ivya Noel. Noel ni umunsi wo kwibuka izuka ry'umukama Yesu. Izuka ry'umukama Yesu. Urakoze cyane. Ego, 10,000 bifise ubusa bune, 200,000 bifise ubusa bungahe? 200,000. Ego. Ubusa butanu. Ubusa butanu. Ikiro cy'umuceri hamwe n'ikiro cy'amabuye, ni ikihe kiremereye gusumba ikindi ugiteruye ukumva kiraremye? Vyose birangana uburemere. Byose birangana uburemere. Umetisha sana mzee. Gira abantu bariko baradukurikirana ati gira subscribe kuri Burundi TV. Gira subscribe kuri Burundi TV. Asante sana mzee. Nipe tano. Wi itariki 7 z'ukwezi kw'indwi, ni itariki zingahe z'ukwezi kwa kangahe? Itariki 7 z'ukwezi kw'indwi. Sinawe nzi ikibazo. Wi itariki 7 z'ukwezi kw'indwi, ni itariki zingahe z'ukwezi kwa kangahe? Ni itariki 7 z'ukwezi kw'indwi. Asante sana. Big up sana. Ameweza mzee. Guys, uyu ni umumotari, umwe mu bamotari bakora neza cyane ngaha mu gisagara cha Bujumbura. Mambo vipi mzee? Ah, safi kabisa. Uko fresh? Ah, shwari. Yes, hii ni Burundi TV kwa sasa tuko pamoja na motari. Bakwita ndega muta? Je banyita Minani alias Dobali, ni ukuvuga je sanzwe nkora aka kazi k'imoto. Kandi ugakoza igihe kinini cyane. Ndakoze igihe kinini gose kubera nkoze imyaka irenga 8. Ya, imyaka 8 maze iminsi ukora. 10,000 bifise ubusa bune, 200,000 bifise ubusa bungahe? Ah, kwico cyari kibazo kirekire bagomba kumbaza kubera sinzi icyo ngomba gukora, sinzi icyo ngomba kugira. Ibiharuro nk'ivyo vy'ubusabune wumva bigaba bingana gute, bingana? Ego, 10,000 bifise ubusa bune, 200,000 bifise ubusa bungahe? Ni ukuvuga igiharuro cyose kigizwe n'ibiharuro birebire kigizwe umuriyoni ugizwe n'amazero 7. Bigizwe n'amajana bigizwe n'amazero 6. Ego. Muta 10,000 bifise ubusa bune, 200,000 bifise ubusa bungahe? 200,000. 200,000 bifise ubusa butanu. Ubusa butanu. Urakoze cyane. Ikiro cy'umuceri n'ikiro n'ikiro cy'amabuye, nikihe kiremye kurusumba ikindi? Ibiro n'ibiro kubera ikiro cy'amabuye kiba gipima ku munzane, kiramutse kija ku munzane kiguma ari kiro ntikigera gihinduka. Kiguma ari kiro. Nipe tano, babwira ati gira subscribe kuri Burundi TV, gira subscribe. Ya, nahitaji kupenda watu wote kabisa, ila wote wawe wanapenda mtu awe anakula vitu vyake ametumikia. Unasikia bwana? Nakubali mzee. Ya. Asante sana mzee. Sa? Labu mahera 500. Oui? I want Ah, mzee je, phone mtamu. Wewe tuko turakora Je, ibintu vy'akazi. sawa je, sivyo? Kugira ntibayibone bariko baraturaba. Ego. Urabona wumvise ko ari amahera? Wayumvise? Nayumvise. Wayumvise? Nayumvise, Sawa, nayumvise. shira indani none. Big up sana, big up sana. Respect for you my friend. Yes. Asante sana. Good. Guys, nkuko nababwiye uyu munsi nari ndi muri quartier, ivyo batwishyuye mwavyumvise, ibibazo twabajije mwavyumvise. Yari Mr. Captain Dollar Capital, the voice killer number one our country. Nyuma ya kamera ndi kumwe na Juma Jux, iyi ni Burundi TV, ukaba wifuza kwama ukurikirana aya makuru canke utu tuntu n'utundi. Vipi mzee? Uko fresh. Ukaba wifuza kwama ukurikirana utu tuntu n'utundi tubera muri quartier, nagomba ndagusaba yuko ugira subscribe kuri channel yacu ya Burundi TV. Asante sana guys. Ciao ciao.